governu sei kria lei ida kona-ba investidór estranjeiru ne'ebé hakarak mai halo investimentu iha rai-laran. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hato'o ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu, kinta-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Governu dehan, governu tenke halo lei ida kona-ba investidór sira ne'ebé mai halo investe iha Timor-Leste, depois lei ne'e haruka ba Parlamentu Nasionál, no lei ne'e tenke tuir lei ASEAN nian. Iha sorumutu ho Prezidente Repúblika ne'e, esplika mós kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, ne'e tenke prenxe kritéria hitu ne'ebé ASEAN iha. Ba aprende saida mak WTO, ami tenke halo lei ba haruka ba Parlamentu, hodi haree buat sira-ne'e hotu. Ita la'ós mai de'it, mai ona, mai ona, mai ona. Ita tenke tuir lei ASEAN nian mós, horiseik ami halo, horiseik loraik ne'e ho balun tiha ona maka hotu, tanba esplika ASEAN, atu tanba ASEAN ne'e tenke tuir kritérius hitu, balun to'o ona 70%, balun seidauk to'o 40, ne'ebé em geral 50%. Ne'ebé horiseik ami ko'alia iha Konsellu Ministrus husu ba ministériu sira ne'ebé bele ou tenke hamutuk ho Ministériu Negósius Estranjeirus hodi halo lalais tiha buat sira ne'ebé ita bele halo ona, dala ruma Malázia bele simu ita iha tinan mai ne'e, iha kedas inísiu, la hein to'o fali fim do ano, ne'e? Liga ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN, governu husu ba ministériu hotu tenke hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, hodi aselera buat ne'ebé Timor-Leste bele halo ona. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.